Зурхайн литын 12 амитад соо луу табадахи һуури эзэлдэг. Эгээл хүсэтэй, хурдан, шуран ба сэсэн мэргэн амитан юундэ түрүүшын һуурида табигдаагүйб гэһэн асуудалда урдын домог харюусана. Урдын сагта амитадай хоорондо урилдаан үнгэргэгдэжэ, тэрэнэй дүнгөөр жэлнүүдтэ нэрэнүүд үгтэхэ ёһотой байгаа. Урилдаанай эхиндэ луу түрүүлжэ ябатараа гэнтэ ган гасуурта дайрагдажа, ехээр зобоһон тосхониие обёоржо хараад, заабол туһалха гэжэ шиидэһэн гэдэг. Луу урилдаанһаа хажуу тээшээ ходоржо гараад, хатаһан һууриин дээрэ бороо оруулһан түүхэтэй. Тиигээд саашаа гүйжэ ябатарынь үертэ абтаһан тосхон харагдаба ха. Энэрхы сэдьхэлтэй луу баһа тогтожо, шэнгэжэ байһан һууринай бүхы үлүү уһыень һоража абаад, гүйдэлөө үргэлжэлүүлһэн байгаа. Тиигээд фиништэ дүтэлжэ ябатараа луу ара таладань гүйһэн туулайе шонын намнахые хараад, абарха гэжэ шиидэбэ. Баһа гүйдэлөө тогтоогоод, туулайе урдаа табижа, бэеэрээ шоноһоо халхалһан домогтой. Энэрхы һайхан сэдьхэлтэй луу гүйлдөөнэй эсэстэ хулганын, үхэрэй, барасай ба туулайн удаа табадахи хүрэжэ ерэһэн.